Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan aka redes sociales, plataformas digitales nisqantakama kunan tarikullachkanchik 8 horas tawa patachayninpi horanchikpas chaynapiña kachkan y chaynataq riki punchawpi kachkanchik 8 punchawpi, 8 punchaw abril killapi wawqillaykuna pallaykuna. Imaynalla haykaynallataq kachkankichik, allinllachu, kusisqachu, llakisqachu, imaynaya ña riki chaykamuchkanña riki rimariyninchik programallanchik punta qallariypiqa riki taytanchikpa sutinpi riki wawqillaykuna pallaykuna taytanchikpa sutinpi rimakuykullaykichik llapallaykichikta. Kunan willakuykunaman willakuykunaman yaykullasunchik. Willakuykuna achkallaña kachkan riki wawqichallay panichallay. Kay willakuy riki kay San Juan Bautista, kay distrito San Juan Bautista nisqanmanta chayarimun. Chaypitaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay asentamiento humano Pampa Hermosa, distrito San Juan Bautista, chaypi riki balón de gas, balón de gas riki wawqillaykuna pallaykuna ruparunman kasqa. Chay asentamiento humano San Juan, San Juan asentamiento humano Pampa Hermosa de San Juan Bautista nisqanpi chay deflagración nisqanta riki ruwarun kay balón de gas nisqan wawqillaykuna pallaykuna, porque kay balón de gas apurawllamanta riki rupakuyta qallakuykullarqa riki hinaspa tuqyarunman kasqa. Chaypitaq riki kirisqa karullan taytanku riki chay wasipi taytanku, chaynataq riki qatiqnin churinpa riki wawqillaykuna pallaykuna, kaypinchkan quemadura de tercer grado mamallay mama, y churinpañataq quemadura de segundo grado, mamantapas hapirunsi kimsankuchi kachkarqaku chaypi mamantapas hapirunsi, pero paytaqa tumpa tumpachallatas wawqillaykuna pallaykuna tumpa niqchallata maskarun niqpichika karqa riki. Chaynapa wawqillaykuna pallaykuna paykunata riki apurawllaman hospital EsSalud nisqanman apallasqaku, chaypi kay más cercan karqa riki, más cercan kay hospital EsSalud wawqillay pallay, y chaypi hospitalizasqa kachkanku kay taytan chaynallataq kay churinpas. Pero ichaqa maman ña riki como tumpalla karqa hampiykuspanku riki ripuchakuyña nispa niykunku chay wawantapas, wawantapas igual kachaykamullankuñasá, porque karqa quemadura segundo grado ya wasillapiña hampikuspayki cuidakunki nispa paytapas kachaykamunku taytanta Jesusqa riki hinalla waqaychachkanku, seguramente chaypaq yanapakuy necesitanqa o posiblemente traslado al INEM riki, Instituto Nacional del Quemado chayman riki, chaypi riki chay injerto nisqantapas ruwaymamunqaku, pero seguramente qhawarinqaku puntataqa imaynatas chay ruparusqan riki kanqa, mejoranqachu, peoryanqachu, manachu allinqa, chayman hina chiki chay INEM nisqanmanpas mandanakunqaku. Chaynataq riki chaynallataq kay tayta José Domingo Pérez llapa presidentekuna waqachiq kay Fujimorismo waqachiq paytam riki suspenderunku wawqillaykuna pallaykuna trabajomanta hinaspa riki chay suspendiykuspa incluso mana dejarunkuñachu chay trabajonman kunan punchaw yaykunantaqa riki qayna punchaw karqa chay suspensión hinaptinsi riki chay caso cóctel riki yanqachasqa qhipallachkan. Incluso nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso nichkanku kay asuntomanta rimarispaqa kay tayta Domingo Pérezmanta como payña lluqsirunña hinaptinqa posiblemente kay llapa pruebas nisqankunata wawqillaykuna pallaykuna anula imanqaku, borra imanqaku o chinkachi imanqaku. Chaynata kikin Domingo Pérez nichkan riki mana sumaqta waqaychaykuspam dejaykullarqani, kutiykuspa chiki allichaykusaq hinaspa sumaqta yupaykuspa riki entregasaq nispas pinsallasqa, pero ichaqa manaña kutiykunanta dejallasqakuñachu. Yariki wawqillaykuna pallaykuna enlazaykunchikña, enlazaykunchikña vivo en directo con Radio Agricultura de wawqillaykuna pallaykuna de CG Lambras en la frecuencia 100.5, en la frecuencia 100.5 FM chaynintakama ña riki lluqsiykamullachkanña kay programallanchik. Chaynaqa kay frecuencia uyariqkunata wawqillaykuna pallaykuna willanakuychik, willanakuychik, masta mirachisunchik kay programallanchikta wakiq wawqi paninchikkunamanpas chayallachun maymi haypasqankama kay Ayacucho Lawas, Caura, Rancha, chayñataq riki kay Cegelambras, Tambillos, Yanama, igual wak Mollepata, y tukuy muyuriqkunaman riki kay señal 100.5 FM nisqan chayaykullachkan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari kay programallanchikpi. Mamallay mama imam pasakuchkan kay wasi mikuna nisqanpi mas riqsisqa como qhali warma, qhali warma, chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay conservakunata kichaykuptinku chaypi tarinku cuerpos extraños cristalizados imataq chayqa haykataq chayqa wawqichallay panichallay, porque chay ninan riki manam chay mikuypa partinchu, manam imapas haykapas cristalizakunanchu chay conserva ukupiqa chuyacham kayta deben imam kaqqa manachum yanchakuspayki preparachaykunki hinaptinqa fresco frescoycha anchaynam kayta deben, claro, chay conservakuna kachkan con conservantes chaychik sutinpa tiene harto conservante, harto químico riki wawqillaykuna panchallaykuna. Nichkankutaq nichkankutaq kay cuerpos extraños cristalizados nisqanqa chaysi riki sasachakuyman chayachkanman, porque chaynata nin riki la Unidad de Gestión Educativa Local UGEL de Cañete wawqillaykuna pallaykuna UGEL 8 de Cañete nisqaraqchus, chaynata niykamuchkan riki wawqillaykuna panllaykuna, chaysi riki mejor mejor imata ruwachkanku suspendiykunkuña manaña entregankuñachu kay productos qhali warma en conservas kay instituciones educativas nisqanman wawqillaykuna pallaykuna kay Ica lawpiqa wa Cañete lawpiqa manaña entregankuñachu. Chayñataq riki chaynallataq rimasunchik kay Huancavelica igual Huancavelica kikin gobernador regional de Huancavelica desde la Dirección Regional de Educación Huancavelica niykurun amaña chay entregasqa kaptinqa señores de la institución educativa ama mikuychikchu, chayraq entregasuchkankichik hinaptinqa ama chaskiychikchu. Chaymi ichaqa riki allin qhari wawqillaykuna pallaykuna chaymi ichaqa riki allin qharikuna riki protegichkanku warmakunata mientras wakiq wakiq ujelkunapiqa wakiq direcciones regionalkunapiqa imaya pasakuchkanpas. Hinaptin kay Huancavelicaman rispa wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki llumpay chay intoxicación nisqan kachkan diferentes instituciones educativas nisqanpi chaysi desde la Dirección Regional de Educación de Huancavelica prohibiykunkuña, prohibiykun wawqillaykuna pallaykuna ari chaynam rurana karqa riki qallariyninmanta pacha ama kayna tanto intoxicación nisqankunata uyarinanchikpaq. Ahí mismo maypim chay intoxicacionkuna karqa, ahí mismo reaccionanan karqa porque kay asuntoqa hamuchkan qayna watamantaraqmi, manam kunan watallachu riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaqayriki aw estudiante de la institución educativa Pepín de Huancavelica paykunapas igual chay mikurusqaku hinaspan chaqaya intoxicakurusqaku. Chaymanta risunchik riki kay Midis nisqanman mama Leslie Orteaga payriki niykurun kay alimentación escolar nisqan yaykuykullan kay declaratoria de emergenciaman. Chay alimentación escolar wawqillaykuna pallaykuna yaykuykullan declaratoria de emergenciaman. Ari chaytam suyachkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna manaña masta uyariyta munanchikñachu kay wak qhawaqpis kay tal institucionpis kay tal zonapis intoxicakurunku armakuna chay qhari warma mikuyta mikuruspanku niq rimayta wawqillaykuna pallaykuna manaña masta chaykunata uyariyta munanchikñachu porque cada rato chaymanta rimay a veces pisipanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Parece que ya no habría gobernabilidad, parece que manaña autoridadninchikkunata imapas haykapas hukuchkanmanchu hinariki kaykuna pasakun wawqichallaykuna panchallaykuna. Kay mama Leslie Orteaga, ministra de Educación, ninrique, ah no, ministra de Desarrollo e Inclusión Social, mana ministra de Educación, aclarando, ella es ministra de Desarrollo e Inclusión Social, payriki nin, richaymanmiki kay qhari warma pertenecen y payqa kay ministeriomanta pachamiki mikuyta qunku riki kay Ministerio de Educación nisqanman y Ministerio de Educación chaskin chay mikuyta hinaspa warmakunaman aypun y chaynapim riki llapa institución educativas nisqankunapi kay desayunos escolares nisqan riki kan. Entonces payriki nichkan yaykuykullanchikmi kay declaratoria de emergencia nisqanman chaynallataq riki kay ejecución presupuestaria de programas sociales nisqanta chay programas sociales de organismos públicos descentralizados chaykunapiña riki administrasqa kayta deben hinaspataq riki investigación yaykunan wawqillaykuna pallaykuna investigación yaykunan al Congreso de la República Comisión de Investigación kay programas sociales qhawariqkuna ampaykunas kayta qhawarinankutaq wawqillaykuna pallaykuna hinaspa hayparinanku imaynanpim kaykuna pasakuchkan quién es directo responsable kay qhari warma chay productokunata rantisqanrayku empresario imaynataq chay mayqintaq chay responsable kanqa kay tanto su warmanchikkuna intoxicakusqanwan pitaq respondenqa wawqillaykuna pallaykuna chaypaq riki nichkanña midismanta pacha ñam riki pasaykuniña a la comisión investigadora de programas y organismos de programas sociales y organismos públicos descentralizados nisqanman paykunañachá kay congreso ukupi qhawarinqaku imayna haykayna chay investigación apakusqanman hina ñawinchaytapas nispa niwachkanchik. Pero mana chayqa ñawinchayllapichu tukunan, mana chayqa ñawinchayllapichu tukunan, astawanqa riki wawqillaykuna pallaykuna tukunan sanción nisqanpim riki los responsables wawqillaykuna pallaykuna pagananku, pagananku si chay empresakuna kanqa responsable chay empresakuna pagananku, pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna según la ministra de Desarrollo e Inclusión Social Mides payriki nin denunciaytaq denunciarusunchik kay empresakunata. Hinaptin chay empresakunam riki kay poder judicialman pasanku hinaspa chay poder judicial riki suspendiycachin kay investigacionta hinaspa hinalla paykuna riki proveenku chay productokunata con el aval de poder judicial. porque paykuna seguramente presentakunqaku nichkan, porque mana kayllawanchu pasakun, sino puntakunatapas pasakuqsi. Ahí mismo quejakuna kaptinqa paykuna chay amparo nisqanta presentakurunku al Poder Judicial, y Poder Judicial ñataq chay amparota quykun, sayapayaykun a estos malos empresarios. Ojalá wawqillaykuna pallaykuna, ojalá kay Poder Judicial allinta rikchapakuspanku justiciata ruwaykullanman warmanchikkunata, a los padres familia, wawqillaykuna pallaykuna, porque kay alumnos intoxicados nisqanta, a ver, kay Poder Judicial chay empresariokunaman sayapayaykuptin, chaypichum tukurunqa o chaypichum chay mana kaqpaq hina karunqa? Manam riki, wawqillaykuna pallaykuna, porque chay malos empresarios paykuna riki imayna haykaynatapas chay contratata riki cumpliyta munanku. Ya tantomantam contratota ruwarqanchik, ya tantotam pagawanayki, ya chaynaqa Poder Judicialman yaykuykullasunchik, ya Poder Judicialña pagachiwanqa, aunque entregasaq mana entregasaq productota, con tal que ya que me pague nomás, nispa, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki incluso kay mama ministra mañakuchkan Poder Judicialta, yanqañataq Poder Judicial sayapayachkawaqchik kay malos empresarios nisqanman, porque kay empresakuna riki nichkanchik kay Poder Judicialman pasaykullan, hinaspa riki paykuna presentakuykun, ñuqaykuqa arí huchayuqmi kaniku, pero suspendikuychikyá kaykunata investigación tukunankama o ima cuentowanpas, wawqillaykuna panichallaykuna. Y manam riki, wawqillaykuna pallaykuna, Poder Judicial kay pukllaykunaman yaykuchkananchu, manataqmi warmanchikkunapa allin kawsakuyninwan pukllakunankutaqchu. Wawqillaykuna pallaykuna, siempre mañachkanku riki imataq pasakuchkan chay conservas nisqankunawan, imaynanpitaq warmanchikkunata intoxicachkan, porque a veces yapa runa riki hatun llaqtakuna principalmente hachanchikkunata maymantaq wischunchik kay llaqtakunapi, maymantaq wayqumanmiki, aw paraykamun chayqa ispayninta apakun. Kay Huamangallamanta rimasunchik, maymantaq richkan? Wak Totoraman. Totorapi riki hachankunata rakiykunku, chaymanta wak chuyankuna hinallam urayman rikuchkan, y tukuy wak Huanta ukunkuna wak lawkunaman chay yakuqa riki ñam llaqta runa riqsinña. Únicoqa servikun imallapaqña? Servikun llapa kawsaykuna parqunallapaqña, manam servikunñachu upyanapaq, manam servikunchu bañakunapaq. Puntata manaraq chay contaminación kachkaptinqa, arí chay yakukunapas servikullarqam riki bañakunapaq. Chaymiki llapa runaqa riki riq mayuman, riki hakuchik mayuman chay bañakaramusunchik. Incluso kay Huamangapi kaq wawq paninchikkuna o estudiantes, ñuqapas estudiante kaspa vamos Muyurina, Muyurinapi bañakaramusun, chaypimiki chay yakupi riki patqana kaq chay hacha yakuwan, chay fichaqa mana hachachu riki, pero chay yakukunata chay piscinakunaman huntaykachinku, chaypimiki piscinakunapi riki bañakuna kaq riki, wawqillaykuna panchallaykuna. Pero kunanqa manaña, porque siempre sapa wayqukunamanqa lliw riki chay desagüe nisqanta churaykaramunku. Y hatun ciudadkuna lamar qucha patanpi kaqkunaqa, nisunchikyá Lima, nisunchikyá Ica, nisunchikyá Pisco, nisunchikyá riki wak norte lawkunapi Trujillo, incluso hina Limamanta chay Chancay nisqanmanta rimaspaqa, maymantaq chay hacha yaku richkan? Lamar quchamanmi richkan, wawqillaykuna pallaykuna. Y chay lamar qucha patanpi chay hacha yakupa kasqan lawpi challwakunaqa imaynan anqacha. Posiblemente ichachum barato kasqanrayku chay challwakunata challwamuchkanku y chaytapas chay conservaman hinamuchkankupas. Podría ser el caso. Mana yachakunchu riki, wawqillaykuna pallaykuna. Porque ninku riki mikuspaqa mikunki, amam chay lamar qucha patanpi kaqtaqa, sino ukumanta challwamuchkanku porque chay ukukamaqa riki manaña hachachanñachu kachkan riki tukuy rikchaq chay hongos, bacterias, tukuy chaykunam chay patallanpi lliw mikuchakurunku chay hachakunataqa ninkutaq riki, excepto de metales pesados, excepto de contaminantes plásticos, excepto de algunos químicos chaykunata isusiqa sasachata riki chinkachin kay lamar qucha machullay machu, pero chay patankunaqa contaminasqa kachkan chay nichkanku chay patanpi kaq challwasakunataqa principalmente chay desagüe lawpi challwasakunataqa ama mikuychikchu nispam rimakuyllawanpas nichkanku. Chaymi nichkan riki a través de la Autoridad Nacional Sanidad Inocuidad de Pesca y Acuicultura Saniper paykuna nichkanku riki imaynanpis chay conservakuna intoxicachkan imaynanpi porque kachkanña informe, más bien chay informeta yachaykullaswanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero midisman manaraq chayachinkuraqchu, mana chayachinkuraqchu. Resultado nisqanta apaykullankuñasá. Imaynanpitaq chay challwakuna kachkanman intoxicakuq. Posiblemente ñuqapi yuyaymanayninmi hinalla porque mana ñuqaqa ari chaynapuni niymantaqchu porque mana riki yachanchikchu, pero sospecho, sospecho porque chay lamar qucha patanpi porque como achka hachapi riki challwakuna riki chayta mikukuspanku mirakuchkan puqukuchkan chayta challwamuchkanku riki chayqa barato riki chaytaqa mana pipas munanchu ni llaqta runapas manam chaytaqa mikunkuchu riki wawqillakuna. Entonces yanqa kanantaqa chayta riki posiblemente conservata ruwamuchkanku barato, regalado, hinaspaqa chaymi riki chay warmanchikkunaman posiblemente chayamuchkanpas, posiblemente nichkani, chaynachu imaynaya porque chay investigacionpi nichkan chayta wawqillakuna pallaykuna porque ña kaqaya nin riki 18 de marzo nisqantaraqsi mandasqaku documentokunata kay Sanipes nisqanman. Y chayñataq kay 5 de abril porque kunan kachkanchik 8 punchaw abril pillapiña chaypi riki niykaramusqaña ñam paykuna chay planta procesadora nisqanman risqakuña chaypi chay análisis nisqan ruwaykunankupaq porque chay icha chay planta procesadorapichun chay contaminakaramunpas chaypas kanmantaq porque por mal manejo, por mala higiene, mala limpieza, muchos casos riki wawqillaykuna pallaykuna porque hatun hatun fábrica mana riki cocinapi yanukunanchikpaq pescado mayllay hinallachu sino hatun hatun fábrica chaypi waranqantin waranqantin challwakuna kachkan y chayriki todo proceso es tecnológico wawqillakuna pallaykuna. Entonces chay chaypi kachkanmanmi riki fallapas chaynapi kay conservakuna riki contaminasqa hamuchkanman o toxicakuq hamuchkanman porque principalmente sichum rimarisunchik chay intoxicación nisqanmanta hinaptinqa ima nichkanman an conservata kicharusqaku chaypim chay atunchayuqta lechichayuqta upyarusqaku nispami chay willakuykunaqa lluqsirimuchkan maymanta chaymantapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa suyaykullachkasunchik suyaykullachkasunchik chay informes nisqan chayamunanta willawasunchu icha manachu kanpas porque kay gobiernoqa mana willakuyta munanchu wawqillaykuna pallaykuna kay investigacionkunata pakachkanmi riki pakachkanmi. Es cierto chaykunata tarirunqa hinaspaqa pakanqaku astawanraq riki mana llaqta yachananchikpaq hinaspa riki ñam solucionarunkiña ñam allicharunikuña nispa ninqa, pero por lo pronto wawqillaykuna pallaykuna ña hayninpa nirqanchikña kunanpas yapaykusunchik ya qullqichampiñas quchkan mayoría institución educativakunaman chay qhali warmawan mikuqkunawan wawqillaykuna pallaykuna ña qullqichampiña quchkanku padre familiakunaman paykunaña rantipachakuspanku rantipachakuspanku chay miskiqchankunata chay mikuyninkuman warmanchikkunapa mikuyninkuman churanankupaq. Entonces más bien riki más bien señores padres familia chaykunata riki directorpiwan sumaqta administraykuychik riki. Qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw qawarqanchik kay malos policías hinas nirqanchik riki kay estado punim chay mana allin delincuentekunata uywakuchkan. Estado punim chay mana allin delincuentekunata rikuriykachimun. Imapaq? Porque chay acto de terrorismo nisqanta ruwawachkanchik llaqta runata manchachiwananchikpaq. Imanasqa? Porque chay manchan manchan kaspanchik ama masta reclamananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Así que vamos a volver a escuchar este audio wawqillaykuna periodista riki tapurqa venezolanota kayna nispa mayman chay armata conseguimurqanki hinatin venezolano imaninmi a ver uyarikusunchik yapatawan. ¿De dónde tienen todo ese arsenal, el armamento, las granadas? ¿De dónde? Preguntar al gobierno. ¿Quién? Al gobierno. ¿El gobierno te ha dado las armas? Ahí está, claro y claro wawqillaykuna pallaykuna quizás kay FM pi mana sumaqchatachu uyarikun kayna nichkan. Mayman chaymantataq chay armata conseguirqanki? Pregúntale al gobierno. Chaynata nin wawqillaykuna, pregúntale al gobierno. Hinaptin periodista tapuchkan, gobiernochu armata qusuranki? Upallakurun mana mastaqa rimanchu porque yachan sichu masta rimanqa cárcel ukupi hina sicario masinta riki contrataykunqaku wañurachinanpaq riki, pero kaypi según uyarisqanchikmi hina claro y claro y kachkan. ¿De dónde has conseguido las armas? Pregúntale al gobierno pues. Entonces, pitaq qun chay armakunata? Na gobierno, a través de los policías, a través de los militares, a través de las comisarías, a través de la fábrica de armamentos FAME wawqillaykuna pallaykuna. Yacharqankichu kay Perú suyupipas fabricankum armakunata? Pero sí solamente municiones, ese es polvorín, chaykunatam fabricanku. Haynipa pasaq willakuypi Huantapi, Huantapi wawqillaykuna pallaykuna qhawarqanchik. Chay policiakuna chay llapa maleantekuna chay narcokunapa armanta limpiezata ruwapusqa. Entonces, si policiantin chay llapa delincuentekuna kuskalla kanku hinaptinqa, hinaptinqa pitataq maytataq ñuqanchik justiciata mañakusunchik? Pitañataq maytañataq ñuqanchik nisunchik ya auxilio, gobierno yanapawayku, gobierno policiaykita mandamuy cuidawanankupaq si kay policía es parte de esa organización. Qhawarinchik kaqayaw, suboficial es cabecilla de banda criminal, de extorsionadores. Qhawarinchik noticiakunata hinaptin imaninmi? PNP uniformados paykunam organizakusqaku empresario asaltanankupaq. Jefe, director de la Policía Nacional warmintin uña warmakuna rantikuq kasqaku. Y chayna tanto, tanto willakuykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna hinaptin nichkarqanchik qayna punchaw. Pim chaynaqa kay mana allinkunata rikurichimun? Rikurichimun Estado puni. Imapaq llaqtata kayna ihusqata qhawananchikpaq. Porque ninku paykuna sichum llaqta allin hawkachalla kanqa mana imas hayk'apis pasakunqa hinaptin como gobierno kachkan lleno de corrupción, lleno de delincuentes, contranchikpa ama hatarinankupaq. Mejor preocupasqa kachunku con los asaltos, con los robos. Chay asaltokuna, robokuna karun hinaptinpas imanintaq chay policía? Qullqikichik suficientem kakun. Qullqikichik suficiente kakun chay llapa delincuente mantenaykichikpaq. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, ese es el colmo, ya ves, kaypi kachkara qayna punchaw riki chay ñawinchasqanchik, por aquícito creo que estaba, esto creo que es, no es, a ver, uno de estos es, esto creo que es, mancha hinarunipas. Uno de ellos, ahí está, esto es. Defensor de la Policía Nacional Perú, Máximo Ramírez imanintaq. Imapaqmi chay parokunata rurankichik, señores transportistas? Qayna punchaw nirqa, qayna punchaw. Imapaqtaq chay parokunata, movilizacionkunata rurankichik? Suficientitam qamkuna como transportistas ganankichik qullqita chay extorsionadorkunaman paganaykichikpaq. Pagaychik chayta. Un momentito, señor de la policía, o sea, qam niwankiku asaltasuptikiqa asaltachikuy nispa, wañuchisuptikiqa hinaya riki chaskikuy chay wañuyta, Suwasuptiki hinatay suwachikuy. Chaynatam niwachkanchik, suficiente qullqikichik kan, transportistakuna nichkan rikaw, suficiente qullqikichik kan. Pagaychik chay extorsionadorkunaman qamkuna chay movilización ruwaypi aguanakuchkankichik. ¿Ah? Entonces, si te asaltan, déjate asaltar. Si te roban, déjate robar, porque tienes suficiente para que te roben, suficiente para que te asalten. ¿Cómo es eso, señor policía? ¿Cómo es eso, señor gobierno? Yanqachus kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Icha qam acuerdochu kanki kayna rimaykunawan. Ya ves, entonces, claro y claro, riki, kay hasta policías son cómplices wawqillaykuna pallaykuna, son cómplices, son parte de esas organizaciones. Kay llaqta waqachiqpa partinmi paykunapas. ¿Ah? Kaqaya Limata estado de emergenciam churaykunku. Lima kunan instantes, Lima y Callao, mana Limallachu. Estado de emergenciaman churaykunku. Pero imataq pasakuchkan Limapi wawqillaykuna pallaykuna? ¿Ah? ¿Da? Imataq pasakuchkan? Delincuente encapuchado asaltaykurunku, ahí está Mega Plaza. En la Independencia chaypi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hina esta emergencia y a pesar que Mega Plaza kachkan policías, kachkan. Porque alguna vez ñuqapas pasaq no sé ima watapiraq rirqani, hatun hatun kachkan riki tienda chay Mega Plaza nisqan, siempre hay policías. Aunque manaña policías kay controlaq kaspapas hay policía de tránsito kachkan chaypi. Chay policiakunapa ñawpaqninpi asalto wawqillaykuna pallaykuna es el colmo de los colmos. Mana chayllachu. Policía kay Lima, Callaopi, Callaopi, kunan punchaw wañuykachinku kimsa choferkunata, kunan punchawllamanta rimachkanchik, kimsa choferkunata wañuykachinku. ¿Ah? Pero imataq pasakun chaypi? Hukninta wañuykachinku, como estado de emergenciapi kachkan Lima, llapa policiapa, militarpa ñawpaqninpi. Chay huknin choferta. ¿Ah? Policía está a unos metros. ¿Ah? Carro richkan, empresario, transportista, carronwan richkan. Chayaron esquinaman, como chay esquinapiqa kachkan policiakuna kay law waklaw, motopi chay sicariokuna chayaykun riki moto linealta, huknin moto apaq, hukninñataq riki cómplice, chayaykun, carro sayaykun, armanta carro sayaykun, moto chayaykun, armanta qawaykachin, pam, pam, pam. Policía a pocos metros, wawqillaykuna pallaykuna, a pocos pasos. Y manachu reaccionanku kay policiakuna, manachu reaccionarqaku kay militarkuna? Es algo raro, wawqillaykuna, como si a propósitopas chayta mandaptinku paykuna yanqalla qawakachakuna qawaykachakunankupaq. Porque chaypi achka policiakuna, hasta incluso ha habido militares, ¿ah? Según esta información, wawqillaykuna pallaykuna, aunque mana chayqa mejor uyariykusunchikña, aquí tenemos a un extracto, ¿no?, de esa intervención. A ver. A ver, eso es. Vamos ¿Qué a tal, revisar. Fátima? Sí, son dos ataques y ahora nos comenta que hay otro más, pero ya podemos señalar que son tres, me dicen, ¿ah? Con choferes que han sido asesinados hace algunos minutos. Daniel Alexis Guillermo Suárez es otra de las víctimas más de esta delincuencia desbordada, estas extorsiones que no acaban, ¿no? Él estaba circulando por la avenida Venezuela frente al Hospital Naval cuando una moto con dos sicarios le han disparado en la cabeza. Él ha ido, ¿no?, o lo han llevado en todo caso, al Hospital Naval, porque estaba solo a unos metros, ¿ah?, con resguardo de las Fuerzas Armadas, porque ahí hay operarios de la Marina de Guerra del Perú, y frente a ellos le han disparado a Daniel Alexis Guillermo Suárez y lamentablemente, a pesar de la cercanía del hospital, no pudieron hacer nada y ha muerto. Ah, claro y clarito, wawqillaykunchik. Ni siquiera estaba la policía, sino pim kachkasqa. Ejército y la Marina. Ah, chay chayta Montoya chay Cuetopa chay kasta masinkunaya. Ah. estaban a pocos metros. ¿Qué quiere decir a pocos metros? Laduchallanpi riki wawqillaykuna pay chay policiakunapa, o sea, chay militarkunapa nisunchikña, porque no eran policías sino eran militares, cada policiakunapas chay chay cercanpi karachiki. Laduchallanpi wañuykachinku kay choferta Limapi wawqillaykuna y kunan punchaw, kunan punchaw kimsa wañuy. Y chay zonallapi kanpas, mana huk lawkunapichu. Wañurachinku chaypi, chay esquinapi, y más waklawchapipas hukta wañurachinku. Hina chay callellapi, más waklawchapis hukta, iskayta kamas chaypi wañurachinku. Hukninta susiqa más karuchapiña, más karuchapiña wañurachinku. A varias cuadras ya. Pero chay iskaytaqa hina chay cuadrallapi. Hukninta chay policiakuna, militarkuna, marinapa ñawpaqninpi. Y a pocos metros más allá, al otro también lo mataron. Imañama chayqa wawqillaykuna, pallaykuna. Así está Lima. Y ni yanqapaqchiki chay militarkunapas callepi. Yanqapaqchiki chay marinkuna callepi. Imatataq ruranku chay marinkuna? Manachu kan chay armamento de ima ninkun chayta? Armamento personal ninku o armamento de defensa, chaynam sutinqa. Armamento defensallampas manachu chay waqtanpi kan? Claro, chaymi qhatu qhatun chay armantaq chaq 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 ninankamaq siqakuykunkuña, pero no han tenido reacción wawqillaykuna pallaykuna, así que chay sicariokunaqa manaña manchakunñachu ni policiata militartapas. Ladonpi wañuchichkanku wawqillaykuna pallaykuna, es el colmo. Ladonpi. Chaynam kachkan wak Lima wawqillaykuna pallaykuna. Y mana chayllachu, chay wañurachispapas hasta fotokunata, videokunatapas hurqukunkuraq. Ahí está. Caso de lo que falleció en San Miguel, sicario, grabakuykunraq choferta wañurachispa, ahí está, wañurachina, ahí está. Hinaspachi chayta mandanraq rika, tú me has contratado para matar, ahí te ya le he matado ya. Porque sicario riki cumpliruniñam nispa ninanpaq siempre grabakunan rika, porque mana chayqa chay contrataqnin mana creenqachu rika, hukpas wañurachirqa, qamñataq nichkanki ñuqa wañurachini nispa, ya, entonces para que no se pase de vivo, simplemente kikin grabakun. Ahí está, se ha grabado. Mientras chofer chaypi kachkan estirarayachkan pampapi, hinaptinqa imam pasakuchkan? Chay sicario fotokunatapas tomakunraq. Hasta fácil chayllachu chay foto tomakun, necesita unos segundos pues, ¿no? Y chaykama ni kay marinkunapas ni reaccionanchu, chay ejércitopas ni reaccionanchu. Es el colmo, wawqillaykuna, es el colmo. Chaymi nini kay gobierno ponen, permiten a propósito y yanqapaq kay estado de emergencia. Hinaptinmi riki qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna movilizacionta rurarqaku kay transportistakuna Limapi. Qayna punchaw y aclaraykuspa riki, ari nirqani qayna punchaw paro, parota rurasqaku de la empresa Los Chinos nispa, no, simplemente dice han hecho movilización. Movilizaciontam ñuqaykuqa ruraniku nispa. Ahí está, vamos a ver la movilización. Ha habido enfrentamientos en la movilización. Ese es Lima. Ayer, qayna punchaw, movilización de transportistas. No era paro, era movilización. Unos cuantos hay. Gases lacrimógenos, chaykunapas purikachasqanku. A ver, vamos a ver otro video, otro videito más. Ay, huknintaqa narusqakuñam. Huknin videonchiktaqa wawqillaykuna pallaykuna ñam borrarachisqakuña. Hay que grabar, hay que bajar a la computadora, si no achka videokunatam ari kaypi qawarqani. Ya uno de los videos ya no hay, ahí está. Ahora sí, otro video. A ver si audio vemos. Ahí está. Conductores de la empresa Etusha, llamado El Chino. No hacen nada, miren cómo nos agreden a nosotros, ya estamos marchando pacíficamente y nos están agrediendo. Ah, nos están agrediendo, pegándonos a nosotros. ¿Qué hacemos nosotros? No somos delincuentes. A los extorsionadores deberían tratar de esta forma, no a nosotros, que estamos defendiendo nuestros derechos. Chayna wawqillaykuna, no podemos pasar más, chaykamalla, chaykamalla. Ah, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Como qayna punchaw karqa movilización, rirqaku congresoman, congresoman chayarunku, estamos hora de refrigerio. Saksapaykunaykutaraq suyawayku, iskay horas suyachikunku, rika saksapanankukama, saksapaykuspañas chaskisqaku. Mana karqachu imapas acuerdo, wawqillaykuna, pallaykuna, mana karqachu imapas acuerdo. Hinaptin imataña nichkanku kunan? Paro transportistas, 10 de abril. Así que pasado mañana, viernes, no, jueves es 10, ¿no? Jueves 10 de abril kanja moviliza paro, wawqillaykuna, pallaykuna, paro de transportistas, chaysi tawa pachak suqta chunkan empresakuna ña organizakuykuchkankuña. Tawa pachak suqta chunkan empresa de transporte organizakuykuchkanku paro ruwanankupaq. Ojalaya, ojalaya ama dirigentekuna rantirachikunmankuchu, porque iman pasakun Limapi, siempre un gobiernowan rantichikunku llapa malos dirigentes. Así que todas las empresas de Lima y Callao, paykunas kay paroman yaykuykullachkanku, wawqillaykuna, pallaykuna, contra el gobierno, contra la inseguridad. Chaynata riki presidente de la Asociación Nacional de Integración de Transportistas, Martín Valeriano, riki rimarin, wawqillaykuna, pallaykuna. Qayna punchaw rirqan, kunan chayta publicayaramunku, kay nispa riki, qayna punchaw riki rirqaniku, hinaptinmi mana allintachu chaskiykuwanku, mana ima acuerdopas karqachu, hinaptinmi ya kay 10, jueves 10 de abril, chaytaqa parota ruraykusaq. Entonces, qayna punchawqa mana parochu kasqa, simplemente movilización. Claro, como achka kaspanku, callekunata riki taparqurqaku, y kunan eso se hamuchkan paro riki wawqillaykuna. Chaypaqsi riki ña Limapi, incluso Ministerio de Educación nichkanña riki suspensión de clases, clases virtuales, chaykunapaq ña rimakachachkankuña riki wawqillaykuna, pallaykuna kunanmanta pacha. Y pero ña nichkanña kaqay policiakuna y wakiqkuna paro ruraypi imataq qankuna preocupakunkichik, más bien pagaychik chay sicariokunaman, paykunata uywakuychik, ama chay parokunata ruraychikchu nispa ña nichkanña riki wawqillaykuna, pallaykuna, pero pima chayta kasurunqa. Más bien hay que organizarse, wawqillaykuna, pallaykuna, qayna punchaw qhawachirqaykichik, hinaptin kunanpas qhawasunchik riki. Kaqaya riki, kaqaya maypim kay, kay Ayacuchopi, no, ese es en Lima, San Juan de Miraflores, wawqillaykuna, pallaykuna. San Juan de Miraflores chaqaya chay suwata hapirunku, chay extorsionadota hapirunku, hinaspanku jalallata alli allinta chikutirusqaku, wawqillaykuna, pallaykuna. Ya Limapipas reaccionachkankuña, kay Ayacuchopipas diferentes zonas están reaccionando, lawkunapipas. Chay nirqaykichik, como policiawan, mejor dicho, kaynata nisun. Como policiakuna ukumanta kachkan, chay extorsionadores, ladrones, todos, rinki denuncia hinaptinqa mana chaskisunkichu, hinaptinqa imata rurananchik. Manam chaskiwanchu nispa kakusunchik, no. A vecesqa nisunchik ya, imapas karun, robo, asalto, pero risaq hinaptin chaskiwanqachu, fácil, pues wawqillaykuna, pallaykuna, hay que organizarse. Organizakusunchik rondas urbanas, rondas campesinas, porque ña yunka lawkunamanqa organizakuchkankuña rikaw. La única solución es eso, organizarse. Imayna chay terruco tiempopi organizakuspanchik chay terrucokunata qhariyarurqanchik igualito ahora. Kunanpas chayta ruwananchik wawqillaykuna. Es la única solución, si que como gobiernomanta pacha kaykuna hamuchkan, el gobierno pone riki yanapachkan balawan, municionwan, y hasta militares, policías paykuna riki umallichkanku hinaptinqa hukchuy ñuqanchik hawka riki tiyakusunchik. Mana necesariochu kay parokuna chaykuna ruwanapas, pero si es que paro ruwana kaptinqa allinmi rurana riki, pero simplemente hay que organizarse. Amaña chay suwakuna munasqan ruwanankuta dejanañachu wawqillaykuna paykuna. Kay Limapi, kay San Juan Miraflorespi chay suwata hapiruspanku imata ruwarunku, makinta pakirunku wawqillaykuna, makisapa kasqanrayku. Allinta ruwanku riki, Combawan wawqillaykuna makinta pakirusqaku chay mana allin runakunapata. Porque chikutilla, chikutirunki hinaptin, chay chikuti nanayaq pasakunqa, ya va a seguir asaltando, va a seguir. Kunanqa manaña riki atinqañachu chay combawan makinta pakiruptinkuqa, bala hapiyta ni rumi ni kaspi hapiytapas rikaw. Ya, seguirá siendo asaltante, pero ya no va a poder ya pues. Ya. Chayna ruwanapaqñam usun wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari kay programallanchikpi. Lluqsiykamullachkanchik riki por la frecuencia 100.5 FM nisqantakama. Chaynata riki kay por redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas. Chaynaqa más bien willarichik ya. A ver, amigos vecinos de Huascaura, a ver, vecinos de Mollepata, de Yanama, Santa Ana, Belén, Barrios Altos y diferentes lugarkunamanta, porque más bien hayakamuychik mensajes, texto al celular 966 910 910 ima willakuynikichik kaptinpas kaypiqa mana manchakuspam manta maymantapas rimarisunchik, pero ichaqa con pruebas, todo con pruebas y documentado. Kunan wawqillaykuna pallaykuna kay Comisión de Constitución nisqanpi aprobakuykunku Congreso munasqan ruwakunanpaq juezkunawan fiscalkunawan paykunas 50 votollawan jueztapas fiscaltapas Tribunal Constitucionalpi kaqtapas Junta Nacional Justiciapi kaqtapas pitapas maytapas qarquykullanmanku facilta. O sea que ese tribunal no me gusta, contranchikpi kachkan, wak tribunal justiciawachkanchik, wak tribunal denunciawachkan, no, hay que sacar patadas. Votamos, listo, políticamente. Kachunpas prueba, amapas, contar que chay tribuno mana gustawanchu uyan, wak Junta Nacional mana gustawanchu uyan, porque contranchikpim rurachkan denunciakunata, mejor le sacamos. Chay ruwanankupa wawqillaykuna pallaykuna Comisión Constitución piña aprobakuykunkuña leyta kay 50 votollawan llapa magistradokunata qharianankupaq, qarqunankupaq. Pita justamente chay leyta presentaykullan, presentaykullan riki kay mama Patricia Juárez, congresista de Fuerza Popular. Y chayta pitaq yanapachkan, yanapachkan Perú Libre, Renovación Popular. Hasta los lapicitos están en ese cuento. Chay wawqillaykuna pay 16 votowansi chay comisión para apuraykunku kunan chayta riki apanqaku seguramente pleno del Congreso nisqanman hinaspa riki paykuna riki munaspaqa qarqukacharinqaku pitapas maytapas, o sea paykuna makillanpiña kanqa jueces, fiscales, tribunales, Junta Nacional Justicia, ya no va a haber independencia de poder, solo Congreso munasqanta rurakunqa wawqillaykuna pallaykuna kay leyta aprobakuykuspankuqa. Y justamente ña achka leykunataña aprobakuykunku paykuna munasqanku ruwakunankupaq y siguen haciendo las malas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki wawqillaykuna paykuna ari kaynam chay qullqisapakunaqa riki caso Chibolín, caso Boluarte chay chaywan tukupananchikpaq. Ima ninmi mama Boluarte? Denunciakuna kachkan. Por favor, ama chay denunciaykunata qawachiychikchu. An kachkan chay historia médica, ama chay denunciaykuna chay historia médica nisqanta ama qawachiychikchu. Kayna chay atiysapakunaqa, a ver, qam, a ver, ñuqallaypas o pipas chay justiciapi kasunchik hinaspa niykusunchik amaya chayta qawachichu, amaya chayta, amaya sentenciawaychu, amaya denunciawaychu, chayta Chibolín ima nintaq? Chibolín chay Andrés Hurtado, ese payasito Chibolín, ima ninmi? Anulaychik chay investigawasqaykichikta, anulaychik, yo soy un Chibolín. A mí nadie me denuncia, anulaychik chay denunciakunata, nispa qharillaqa. Chaysi riki kay denunciata Poder Judicial qhawarinqa. O sea, chay denunciasqankumanta huknin denuncia kachkan riki, pidiendo anulación. Chaytas qhawarinqaku kay 22 de abril nisqanta, chay 22 de abril piraq ninqaku hinatam investigasqaykiku o amañayá munasqayki kachun nispapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kay asunto. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna katiysapakuna igual mama Keiko Fujimori kachkarqa ka su juicio caso los cócteles chaqay chayta anularachinku wawqillaykuna pallaykuna kay Keiko Fujimori anularon riki poder judicial, ¿ah? Mana foja ceroman chaykuykullan hinalla chay proceso kanqa pero ña nik anulaykunkuña y kaqay Domingo Pereztapas qarqurunkuña hinaspaqa riki chay nakuna chay papelkunata chinkachiytaña qallaykunqaku kaqlla juicioman apanakunqaku hinaptinqa no hay pruebas suficientes. Ya ves, llullawanmi Domingo Pérez riki acusasqa, no hay. Pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna yachanchik llaqta runaqa chaqay qullqikunata llapa empresariokunamanta 100,000, 200,000, 1 millón, 2 millones, 3 millones, como caso del BCP, qullqita chaskikusqaku, pero como mana sutinku rikurinanta munasqakuchu, hinaptin ariki niykusqaku, ya qam wiraqucha sutikipiya churaykusunchik 50 milcito, sutikipiya churaykusunchik un 10 milcito, sutikipi churaykusunchik un 20 milcito. Ni kikinku ni imankupi gastanankupaqpas kachkanchu, hinaptin riki, por un propina riki, ay, como no me cuesta ni un sol, ya firmachaykun, aceptaykun, recibochata aceptaykun, imanasqama por apoyar. Y por apoyar, chay riki chayta ruranku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay delito ese se llama lavado de activos. Wakin ninku riki, pero manam delitochu riki chay financiamientoqa. Sí, no es delito financiamiento, chaytaqa ninchikñam kuti kutiris wawqillaykuna pallaykuna. Pero mayqinmi chay delito kachkan está lavado de activos. Chay qullqita riki chaskikuykunku hinaspa riki nada nadata lliw aypurunku llapa runankunaman, llapa fujimorista masinkunaman, hinaspa riki churaykarachi ya qam depositanki sutikipi 5,000, qampa sutikipi 10,000, qampa sutikipi 20,000, qampa sutikipi iskay kimsa recibokunataraq wakiqtaq kuti kutirisparaq, wakiqtaq huk kutillata riki aw. Ya kaqay 8,000 cha churachaykama, ya huk 8,000 chatawan ya, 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 ya. Entonces, chaypa sutin lavado de activos, chayqa delito maypipas wawqillaykuna pallaykuna, porque fujimoristakuna allintan defendikun, pero financiamiento no es delito, pues, sí, no ha sido delito, pues no es delito. ¿Ah? Pero chay rakinaspayki yanqakuna sutikunawan llullakunawan ruranki, eso se llama lavado de activos. Chay delitoqa maypipas chaypipas Chinapi, Rusiapi, Estados Unidospi, Japonpi, Europapi es delito en cualquier parte del mundo lavado de activos wawqillaykuna pallaykuna. Pero fujimoristakuna allintan chayta defienden riki ninku no, eso no es delito, chayqa riki chay empresariopa qusqallantam chaytaqa chayta rurarqaku nispa allinta wiraquchakuna hasta Ayacuchano masinchikkuna chayta ninku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq hamuchkanña riki kay censo wawqillaykuna pallaykuna censo 2025 hamuchkanña. Chaypi riki chinkachiyta munachkanku kachkan huk tapuchakuy riki qam kanki indigenachu, qam kanki quichua runachu, aymarachu, mestizochu, cobrizochu, afroamericanochu, imataq kachkanki chay tapuchakuy kan riki, hinaptinmi chay riki estadísticapi servikun, tanto por ciento es quechua, tanto por ciento es aymara, tanto. Entonces chay estadísticakunata a veces utilizanchik riki, pueblos indígenas riki, originarios. Hinaspa ninchik riki, según estadística, según INEI, según censo 2025, porque punta censokunapas kachkan chaynata riki utilizanchik riki, según censo de 2012, tantos quechuas hay, tantos identificados como aymaras hay, pero wakiq quechuakuna kachkaspa, yo ya no soy quechua, yo ya soy ya un limeñito más, un criollito más. Chaykunapas kanmi, pinqakunku llaqta runa kasqankutapas, ya se creen los más más, los Coca-Colas. Pero bueno, manam paykunamanchu rimasunchik, chay qhipachataña paykunamanta rimasunchik, kay censomantaraq rimachkanchik. Ya. Kay tayta Cabero INEIman cartata mandaykun, señor INEI, ama chay tapukuyta churaychu chay censoykipi nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Ama chay tapukuyta churaychu. Imapaq ama Chaypi riki ñawinchasqañachu kasunchik kay hamuq censopi, hayka kasqanchikpas, ima rurasqanchikpas. Manaña chay ñawinchasqa kananpaqmi chaykunata borrachiyta munachkanku, así que aquí se está viniendo mama Boluarteqa ñam chay Agenda 2030 nisqanman rantikuruwanchikña, que si un día queremos hacer nuevamente hablar sobre Agenda 2030, estamos ahí preparados, wawqillaykuna pallaykuna. Ñam nikichikña kay gobiernoqa rantikuruwanchikñam chay Agenda 2030man. Tayta Castillo mana chayta firmayta munarqachu, hinaptinmi hina chaymanta puni hamurqa orden desde Estados Unidos, chay desde Europa, chay promotores de Agenda 2030 chaymanta punim hamurqa, chay Castillo mana firmayta munanchu qarquychik, porque ya se viene ya año 2030 ya kunanqa sirkaykamuchkanña rikaw. Tinmiki kay mama Boluarte riki achka documentokunataña ruwaykarinku, hinaptin masta tiqupachaykuwachkanchik, masta poco a poco mana cuenta hukuqllata wawqillaykuna pallaykuna. Huk punchawqa markaykipi hawaykipi karunqaña ya cuenta tukuruptikiqa ya suma sumaq chaqnasqaña watanasqaña kanki. ¿Quieres reclamar? Cárcel. ¿Ah? ¿Quieres protestar? Cárcel. Ah, porque huk lawchankunatam chay cárcelkunatapas churamuchkanku, ahí está, pues la que puntata ima sutiwanmi karqa chay ley, criminalización de la protesta social. Kunanqa chayta imatañam ruwayta munachkanku, ah, terrorismo urbano nispaña, ya ves? Con sutinta tikrayta munachkanku, ah, terrorismo urbanowanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa simplemente censomanta chinkachiwayninchikta munachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay fujimoristakuna. Aunque Alejandro Cavero no es fujimorista. Sí, pues, es un fujimorista infiltrado, pues, por Avanza País. ¿Ah? Yachanchikñam wawqillaykuna pallaykuna chayna kasqanta. Entonces, ojalá riki INEI ama chayta kasuykullanmanchu hinaspa riki hinata churachaykullanmanku chay tapuchakuyta, hinata tapuchaykullawasqanchik riki chay estadística riki servikunqa. Caso 2017 chay tapukuy riki servikurqa ya 17 kunanqa ya unay wataña pasaron, ña runa mirarunña, wañurunña, musuqkunapas nacikurunña, entonces siempre riki actualización kanan chay censo ruway riki wawqillaykuna panchallaykuna chaywantaqa riki ima estudiokunatapas ruranku riki chaywantaqa riki chayachinku imakunata anchay programa social nisqankunatapas llaqtanchikkunaman chay censowan miki wawqillaykuna paykuna chay censotami qhawaykunqa, entonces ninku riki kan tantas personas kay situacionpi kachkan tantos runakunas kay situacionpi tantos runakunas kay situacionpi nispa hinas chayman hina riki a ver planta ruwaykusunchik chaynapim kay pensión 65 lluqsimun chaynapi chay programa juntos y wakiq programakunapa riki wawqillaykuna panchillaykuna. Chayna wawqillaykuna pallaykuna tukupayninmanña chaykullanchik kay programallanchikta las 9:02, 9:02 de la noche. Wawqillaykuna pallaykuna paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamullachkasunchik. Kay punchawkunapi chaykamullachkanchik riki a través de frecuencia 100.5 de Radio Agricultura de CG Lambras riki wawqillaykuna pallaykuna pronto pronto yaykuykullachkasunchikmi Vinchusman kaqlla kutiykullachkasunchik a través de Radio Agricultura. Chayna wawqillaykuna pallaykuna tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchikta ripuchakuni pasachakullaniña.